Республика бюджетӗнчи улшӑнусем пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Светлана Енилина министр пӗлтерчӗ. Налук тупӑшӗ 1 миллиард та 20 миллион тенкӗ чакать. Вӑл шутра организацисем тата ҫынсем тупӑшран тӳлекен пай, эрех-сӑра акцизӗ. Ҫӑмӑллатнӑ тытӑмпа тӳлекен пай вара ӳсет. Ку предпринимательсем хастартарах ӗҫлеме пуҫланине ҫирӗплетет. Хыснана 700 миллион тенкӗ хушма укҫа килет. 240 ытла миллионӗ ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма. Вӑл шутра кредитсен процент пайӗсене саплаштарма. 210 миллион ытларах бизнес валли. Ку укҫа промышленноҫ паркӗн инфратытӑмне, ҫамрӑксен пуҫарулӑхӗн центрне аталантарма кайӗ. Оборудование лизингпа туяннӑ чухне пуҫламӑш пайне тӳлеме тӑкакланӗ. 100 ытла миллионӗ ҫурт-йӗр тытӑмӗ валли. Ку укҫа-тенке хваттер туянакан ҫамрӑк ҫемьесем илӗҫ. Ҫавӑн пекех коммуналлӑ тытӑм валли газпа ӗҫлекен техника туянма, гидротехника тытӑмӗсене юсама укҫа пӑхса хунӑ. Уйрӑм объектсене илес пулсан маунтинбайк центрне тума, иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш спорт шкулӗсене юсама, Канаш районӗнче кӗрешӳ центрне ҫӗклеме палӑртнӑ. Онкологи больницин хирурги корпусне, Шӑмӑршӑри вӑхӑтлӑх пурӑнмалли центра туса пӗтерме, Элпуҫ ялӗнче шкул ҫӗклеме укҫа пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле бюджет тӑкакӗсем 326 миллион тенкӗ чакаҫҫӗ. Бюджет дефицичӗ 3 миллиард та 900 миллион тенке яхӑн.